Materros carèta sè bâdâ neng video episode pertama, è dinna' Lisa pagghun èkorong è dâlem kamar bân Adam. Dhâddhi sakèta' nèko episode pertama lebbi bhâghus nèko ghâllu malè ta' bingung. Sedhengan è kennengngan laèn, Hani teppa'na ju'-toju' nang-tennang saamponna ètellak bân Adam, bân ternyata Hani rèya kèna' sèttong orèng binè' sè èdhinggâl orèng towana, èdhinggâl matè molaè ghi' kana'. Bân ketika Hani rèya akuliyah, Hani sempat terlibat cinta asmara bân sala sèttongnga dosenna, sampè'-sampè' Hani rèya hamil di luar nikah. Tapè sayang, dosenna jiyâ ta' ghellem tanggung jawab. Akhèrra Hani pun èpakalowar dâri kampussa, tapè ghi' ontong Hani ghi' bisa ollè lako. Bân è jiyâ Hani katemmon bân Adam, sè ternyata Adam jiyâ atasanna Hani kèna'. Bân molaè dâri jiyâ Adam bân Hani jatuh cinta sampè' akhèrra akabin. Adam ta' peduli meskipun Hani rèya statussa janda ana' sèttong. Adam pagghun ghellem, pagghun cinta bân tarèsna sampè'-sampè' Adam alamar dâ' Hani. Hani pun setuju bân langsung akabin. È dinna' tarètan, kalowargana Adam bân Hani rèya odi' kalabân kabâdâ'ân sè harmonis sampè' neng sèttong arè Adam ngatèla' obung Hani jiyâ rontok. Akhèr Adam pun ngoca' arapa mè' ta' perawatan entar ka salon. Hani pun ngoca' bahwa ghi' sibuk dhâggi' la entara perawatan. Bân amarghâ jiyâ, tiba-tiba Adam nyoro Hani ngala' bhârâng neng attas, neng kamar sè palèng attas. Akhèrra Hani pun langsung mangkat dâ' kamar attas. Sampon dâpa' neng kamar jiyâ, Hani pun ta' tao pa-apa, langsung maso' bân ternyata langsung ètotop dâri lowar bân Adam. Hani pun minta tolong kaangghuy èpakalowar, tapè Adam ngoca', "Iyâ, èpakalowara, tapè bânnè satèya." Ajiyâ padâ bân ketika Lisa sè èkorong è dâlem kamar. Ternyata alasan Adam arapa ngorong Hani è kamar jiyâ amarghâ Hani rèya ta' arabât dâ' obung, padahal bânnè kèng ta' arabâdhâ, kèng ta' sempet amarghâ sibuk. Akhèr kèna' kalabân alasan sopajâ Hani rèya bisa kalowar, Adam minta obung Hani jiyâ ècabut satos mèghi' bân kodhu ghenna' bân mo'-ramo'eng. Mon ta' èkalako, bhâkal ta' èbukka'a sampè' bilâ'â bhâi. È dinna' kèna' Hani pun ta' ghellem amarghâ arapa kèng coma masalah sapèlè amarghâ obu mè' sampè' èkorong ngarèya. Bahkan Hani sempet buruwâ dâri jendela, tapè sayang ta' bisa. Akhèrra mau ta' mau Hani nyabut dâ' obu'eng tong-sèttong sampè' akhèrra ollè 100. Bân saamponna ollè 100 mèghi', obu jiyâ langsung èsabâ' è bâbâna labâng. Tapè è kadhâggu'eng ketika Adam ngecek dâ' obu jiyâ, Adam pun ngoca' dâ' Hani bahwa bâdâ sèttong obu sè tadâ' ramo'eng, kakè kodhu nyabut polè 100 mèghi', jhâ' sampè' bâdâ sèttong obu sè tadâ' ramo'eng mon kakè terro kalowara dâri kamar rèya. Akhèr Hani pun nyabut polè dâ' obu'eng sampè' akhèrra ollè 100 mèghi' polè. Sèngkat carèta, saamponna ngalakonè dâ' parsaradhân sè ampon èpènta Adam, è dinna' akhèrra Adam pun mokka' dâ' kamar jiyâ bân entar dâ' Hani. Adam pun langsung aberri' aèng ènom dâ' Hani. È dinna' Adam ngoca' kèna', "Sènga' mon cangko' soro parawadhân, parawadhân, jhâ' bânnya' alasan mon ta' terro èkoronga è kamar rèya polè." Bân saamponna ngènom aèng sè èberri' Adam, Hani pun langsung buru kalowar dâri kamar jiyâ bân dhuli berka' entar dâ' ana'eng amarghâ cè' kerrongnga dâ' ana'eng. Bân ternyata ana'eng rèya ta' pa-apa, tapè saamponna ngènom aèng sè èberri' Adam, è dinna' Hani langsung kapèlengan bân pingsan. Sampè' akhèrra tiba-tiba Hani sadar è tengnga malem bân dhuli kalowar kalabân kabâdâ'ân sè kapèlengan. È dinna' kèna' Hani ngatèla' ana'eng rèya bâdâ è dâlem bak mandi, tapè tiba-tiba polisi bâdâ è kennengngan jiyâ kèya bân dhuli nyalameddhin dâ' ana'eng Hani jiyâ. Hani pun atowat kèna' bân ta' abit Adam pun dâteng. Bân è dinna' kèna' Adam pun langsung mèsem dâ' Hani. Sè ternyata Adam rèya ngabâlâ dâ' orèng-orèng bahwa Hani rèya sakit jiwa otabâ stres, padahal Hani rèya cè' bârâssa. Bân jhughânan Adam rèya afitna Hani amarghâ stres jiyâ Hani matèna dâ' ana'eng. Arèya kabbhi carèta sè èkarang bân Adam. Sampè' akhèr kèna' Hani pun langsung èrabât neng rumah sakit jiwa sè abiddhâ korang lebbi 6 bulân. Padahal Hani rèya ta' pa-apa alias bârâs. Amarghâ carèta sè èkarang bân Adam, sadhâjâna rèng-orèng rèya parcajâ bahwa Hani rèya stres. È dinna' kèna' Adam pun ngabâlâ, molaè satèya kakè kodhu atoro' oca' bân noro'è dâ' sadhâjâna carèta sè èkarang bân engko' mon terro ana'eng kakè salameddhâ. Hani pun ta' andi' pèlèyan laèn salaèn atoro' oca' dâ' apa sè èkarep Adam. Bahkan ketika molè, Hani katemmon bân Anang è dinna' kana Adam rèya mencoba kaangghuy majhâu Hani dâri ana'na. Hani pun sajân stres, sè asalla ta' stres dhâddhi stres amarghâ ternyata Adam rèya bânnè orèng sè dhâr-bhendhâr. Bahkan neng sèttong arè Hani rèya toman buruwâ dâri roma jiyâ, tapè parcoma, Adam pun langsung alapor dâ' polisi bahwa binèna sè stres ajiyâ buru dâri roma. Akhèrra Hani pun èpèghâ' polè bân polisi. Tong-sèttongnga orèng sè tao bahwa Hani rèya ta' stres ajiyâ coma Roy, tarètan. Akhèrra saamponna Hani èpèghâ' bân polisi, Hani jiyâ langsung èpamaso' polè dâ' rumah sakit jiwa. Akhèrra saamponna kalowar dâri rumah sakit jiwa, Hani pun sadar bahwa mon buru ta' kèra bisa karna Adam rèya orèng soghi, tinggal nyèwa polisi, Hani pagghun èpèghâ' polè. Akhèr Hani pun andi' rencana kaangghuy ngennallaghi Adam rèya dâ' ca-kancana sè raddhin kalabân arebbhân Adam jiyâ jatuh cinta bân Hani jiyâ ètellak bân Adam. Tapè ternyata cara jiyâ ta' berhasil. Akhèrra Hani bân Roy pun aghâbây rencana laèn kaangghuy Adam rèya bisa nellak dâ' Hani rèya kèna. Bân ternyata cara jiyâ kalabân nyarè pembantu sè ghi' ngodâ bân ghi' raddhin. Bân kebetulan è bâkto jiyâ Lisa sè alamar dhâddhi pembantu. Dhâddhi sadhâjâna kadhâddhiyân ampon èrencana'aghi bân Hani, molaè dâri perselingkuhan antarana Lisa bân Adam rèya lakar la èrencana'aghi bân Hani bân jhughânan bân Roy. Abâli polè dâ' Lisa sè teppa'na èkorong bân Adam. È dinna' kèna Adam entar dâ' Lisa bân ngoca' bahwa arèya kabbhi amarghâ kakè mabâsa tang pèrèng kasayangan, mangkana kakè bi' engko' èkorong è dinna'. Bân kaangghuy parsaradhân mon kakè terro kalowara, kakè kodhu alokaè tabu'na kalabân aghuna'aghi ca-peccana pèrèng sè èpabâsa bân kakè. Mon ta' èkalako, kakè ta' kèra èpakalowar. Arèya padâ bân kadhâddhiyân sè toman kadhâddhiyân dâ' Hani. Sèngkat carèta, è bâkto malem ketika Lisa rèng-cengngengan, akhèrra Lisa pun nemmo sèttong todi' è dâlem kamar jiyâ. Akhèrra Lisa pun andi' sèttong rencana. Lisa pun langsung atoro' oca' kalabân alokaè tabu'na akadhiyâ apa sè èkarep bân Adam. Saamponna èlokaè, sabâsana pèrèng jiyâ èsabâ' è bâbâna labâng, bân Lisa pun langsung matèdung. Sedhengan è kennengngan laèn, Hani teppa'na ngakan nang-tennang bân ana'na, tapè tiba-tiba Hani kèr-pèkkèran dâ' Lisa. Bân sèngkat carèta, è kadhâggu'na saamponna Lisa rèya ngalako dâ' apa sè èkarep Adam, Adam pun langsung mokka' dâ' kamar jiyâ. Adam pun langsung ngoca', "Kakè kodhu atoro' oca', jhâ' sampè' aghâbây sèttong kakalèrowan mon kakè terro odi'â bhunga neng roma rèya." Tapè ketika Adam lengnga, Adam langsung ècocco lè'èrra bân todi' sè malemma ètemmo bân Lisa. Akhèrra parkèkèdhân pun kadhâddhiyân sampè' akhèrra Lisa bisa buru kèya dâri kamar jiyâ. Bân satèya ghântèyan Adam sè èkorong è dâlem kamar jiyâ. Adam pun langsung atowat bân mènta èpakalowar, tapè Lisa ngoca', "Iyâ, èpakalowara, tapè bânnè satèya." Saamponna Lisa bisa kalowar dâri kamar jiyâ, Lisa pun akhèrra langsung ngakan roti amarghâ cè' laparra. Sampè' akhèrra Lisa pun andi' sèttong rencana kaangghuy males dâ' sadhâjâna kalakowan sè ampon èkalako bân Adam. Sè ternyata Lisa tiba-tiba nemmo tang bân dhuli abâli dâ' kamar attas. È dinna' kèna Adam pun langsung asapora ma'-jhâma'an langsung arayu sopajâ Lisa rèya ghellem mokka' dâ' labângnga, tapè Lisa ta' ghellem. È dinna' kèna Lisa ngoca', "Mon kakè terro èpakalowara dâri kamar rèya, bâdâ sèttong parsaradhân sè kodhu èkalako. Kakè kodhu nabu' ghighina sè bun adâ' ngangghuy tang jiyâ." È dinna' kèna Adam pun ta' ghellem amarghâ aromasa èkemaèn bân Lisa, padahal arèya kabbhi Lisa kèng balas dendamma. Bân amarghâ Adam rè ta' ghellem, akhèr kèna Lisa pun langsung ngancem kalabân mabâsa dâ' sadhâjâna rèng-bhârâng sè èkalebur bân Adam, molaè dâri gellas sampè' dâ' pèrèng, pokong dâ' sadhâjâna parkara sè rang-larang sè èkaleburi bân Adam èpabâsa kabbhi, sampè' mon Adam rèya ta' nabu' ghighina pagghun èpabâsa'a. Bahkan Lisa ngancem èobbhârâ dâri lowar. Akhèr kèna Adam mau ta' mau atoro' oca' dâ' sadhâjâna pa-apa sè èkakarep bân Lisa. Akhèr Adam pun langsung nabu' ghighina ngangghuy tang jiyâ. Tapè ternyata ketika Adam marè nabu' dâ' ghighina è dinna', ternyata labângnga jiyâ ta' èbukka' bân Lisa. Bâli' langsung èghinaghi, Lisa langsung toron ka bâbâ. È dinna' kèna Lisa pun nang-tennang sambil lalu nèngghu TV. Bân è lowar tiba-tiba Hani dâteng amobilan tanpa sepengetahuan Lisa bân jhughânan Adam. È dinna' kèna Hani pun curiga bahwa Lisa teppa'na èkorong neng kamar attas. Akhèrra Lisa pun on-laonan maso' dâlem roma bân dhuli ongghâ dâ' kamar attas kalabân tojjhuwân nolonga Lisa, padahal Lisa la bâdâ è lowar. Saamponna ngèdhing sowarana orèng, Lisa pun langsung ongghâ kèya dâ' attas, tapè attas ternyata Hani ampon mokka' dâ' labâng kamar attas jiyâ. Ketika Lisa ngatowèn la tellat, ternyata Adam la kalowar bân langsung nyongka'aghi Hani dâri attas. È dinna' Lisa pun langsung napor cèthagghâ Adam bân gelas. Akhèr kèna parkèkèdhân antarana Lisa bân Adam pun kadhâddhiyân. Sampè' akhèrra Lisa pun dhuli-dhuli buru ka bâbâ bân kalowar dâri roma jiyâ. Saamponna ètabâng bân Adam, ternyata Lisa la tadâ'. Saamponna Lisa berhasil lolos dâri Adam, è dinna' Adam pun langsung entar dâ' Hani bân arasapora arayu polè dâ' Hani sopajâ Hani rèya ghellem apolong polè dâ' Adam. Bân è dinna' Hani pun langsung nangès bân siap narèma Adam apa bâdâna bân amolaè dâri awwal polè. Tapè ternyata ajiyâ kèng coma akting, karna tiba-tiba Lisa kalowar dâri budina Adam bân nyongka'aghi Adam dâri attas sampè' ghâgghâr dâ' lantai bâbâ. Akhèrra Adam pun matè, tarètan. Bân è dinna' tiba-tiba Hani maghâgghâr lampu dâri attas sopajâ'â Adam rèya akadhiyâ labu teppa'na mabeccè'a lampu. Saamponna maghâgghâr lampu jiyâ, Hani langsung ngoca' dâ' Lisa, "Dhuli kakè buru dâri dinna', mongkèng karo polisi ajiyâ pecca engko'." Akhèrra Lisa pun langsung nelpon polisi. Bân ta' abit, polisi pun langsung dâteng dâ' romana Adam. È dinna', tarètan, Hani pun langsung diinterogasi bân sala sèttongnga polisi, amarghâ arapa Adam rèya mè' bisa labu, arapa mè' bânnè tokang kebbhunna bhâi sè mabeccè'. È dinna' Hani pun ngabâlâ bahwa tokang kebbhunna teppa'na molè. Dhâddhi Adam dhibi' sè mabeccè', bân ternyata polisi rèya ghi' ta' tao kèya bahwa saongghuna Hani rèya marè ètellak bân Adam. Sèngkat carèta, akhèrra è kadhâggu'na acara pemakaman pun èlaksana'aghi. È dinna' sadhâjâna kalowarga, sadhâjâna ca-kanca hadir kabbhi neng acara pemakaman neng arè jiyâ. Bân saamponna sadhâjâna orèng la molè kabbhi, è dinna' ternyata Hani ngatèla' dâ' Lisa. Akhèrra Hani pun langsung entar dâ' Lisa. Bân ternyata è dinna' Hani langsung merri' cek dâ' Lisa sè bânnya'an jiyâ, cè' bânnya'an korang lebbi 100.000 dolar. Neng akhèr film, Lisa alamar lako polè dhâddhi pembantu neng romana sala sèttongnga orèng binè' sè ternyata orèng binè' jiyâ kancana Hani. Bân akhèrra film pun tamat.